İzhar. İzhar açık, dana деген maneni bildiret. Эгер сүкүндүү нун же танвинден кийин изхар тамгаларынын бири келсе, сүкүндүү нун жана танвин гоннасыз болуп ачык окулат. Изхар тамгалары алтоо. همزة ها عين حاء غين خاء. Сүкүндүү нун мисалдары: ينأون من آمن الأنهار إن هم أنعمت من عمل ينحتون من حكيم فسينغضون من غل منخنقة من خير. Tanvin misalları: كل آمن سلام هي أجر عظيم حكيم حميد عفوا غفورا عليم خبير.